Сейчас начнем разжигать костер. На сегодняшний день будем делать рыбный шашлык. И со мной троюродный брат тоже таскает дрова. Я canlı koy. Oğlum abi koy kalsın orada. Sen merhaba. Bir saat dışarıda koyuyorum. Ben de bir çeşiyorum. Şey yok da. Gözü bu. Чтобы разжечь костер, нам помогают сухие листья. Burada döküldü. Ha? Bir daha çarpmaz ya. O döküldü burada. Bu. Bir atmışam da ben şöyle. Döküldü. Yandırdım. Немножко дрова сырые, но благодаря этих sухих листьев можно разжечь костер. Yani ki bir de bal pişirdi, bir de şey pişirdi. O da fındık pişirdi adam. He. Bak fındık pişirdi. Bence bu kalın ya. O yaxşı yaxşı. Besliyor biz bu. Kebap. Yo kalın koy isti olsun. İsti olsun. İsti olsun. Kalın olsun da hem de ki tez yaxşı pişirsin. Balık şey qalın. Fındık. Bu üstüne etmezdik de. Tutun mu? Ay kes yedin. Kes yedin. Yok suyu. Şuraya girin o zaman. Gel dünya değil bu. Baksana. Bile bile. Baksana. O de ocağımıza koy.